Kalian pasti pernah batuk, kan? Tapi pernah nggak penasaran gimana mekanisme batuk itu sebenarnya? Batuk adalah cara alami tubuh untuk melindungi saluran napas. Saat ada partikel atau iritan masuk ke tenggorokan atau paru-paru, tubuh langsung bereaksi. Begini mekanismenya. Pertama, sensor di saluran napas mendeteksi benda asing, entah itu debu, asap, atau lendir. Sinyal ini lalu dikirim ke otak. Otak pun merespon dengan memerintahkan otot di dada dan perut untuk berkontraksi. Saat itu, tekanan udara di dalam paru-paru meningkat. Ketika tenggorokan terbuka, udara yang terjebak dalam paru-paru keluar dengan cepat, menciptakan suara dan getaran yang kita kenal